Al-Fatihah. Iyâ. Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Ahsantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu ankum as-su'a bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, bismillahirrahmanirrahim. Imam Mangkin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdiru, innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Inna rabbaka, saongghuna Pangèranna sampèyan. Marè, yâ. Yabsutu panèka bhârbhâr pasèra, rabbaka, ar-rizqa dâ' rejhekkè. Inna rabbaka, saongghuna Pangèranna sampèyan, yabsutu panèka bhârbhâr pasèra rabbaka. Abhârbhâr ar-rizqa dâ' rejhekkè, ar-rizqa dâ' rejhekkè. Maksoddhâ abhârbhâr, yuwassi'u, tegghessa ajembhârraghi pasèra rabbaka. Tegghessa ajembhârraghi pasèra rabbaka. Ajembhârraghi hu dâ' ar-rizqa, hu dâ' ar-rizqa. Tuhan kamu meluaskan rezeki itu liman yasha'u, liman kaangghuy orèng, yasha'u sè kasokan pasèra rabbaka, liman kaangghuy orèng, yasha'u sè kasokan pasèra rabbaka. Allah Ta'ala meluaskan rezekinya terhadap orang yang memang dikehendaki oleh Allah untuk diluaskan, untuk dilapangkan, untuk dibukakan. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, wa yaqdiru, wa yaqdiru, bân ngeropegghâghi pasèra rabbaka, bân ngeropegghâghi pasèra rabbaka dâ' rejhekkè, bân ngeropegghâghi pasèra rabbaka dâ' rejhekkè. Ma'nana ngeropegghâghi, yudayyiqu, tegghessa nyempitaghi pasèra rabbaka. Tegghessa nyempitaghi pasèra rabbaka, tegghessa nyempitaghi pasèra rabbaka. Hu dâ' rejhekkè, hu dâ' rejhekkè. Liman kaangghuy orèng, yasha'u sè kasokan pasèra Allah dâ' man, kaangghuy orèng yasha'u sè kasokan, pasèra Allah dâ' emma. Sebaliknya, tidak melapangkan Allah Ta'ala, akan tetapi menyempitkan rizkinya orang yang memang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay fanzur lima razaqallahu bihi wa anfiq ala hasabihi wa radha bima qasamallahu lak, fawassi' 'inda sa'atir rizqi wa dayyiq 'inda dayqihi wa kun haitsu aqamakallah. Dhâddhi, ghânto, ay fanzur lima razaqakallahu fi. Ayo kita lihat, lihat terhadap rizki yang telah Allah Ta'ala berikan kepada kita. Wa anfiq ala hasabihi. Ayo kita belanjakan rizki itu sesuai dengan kemampuan kita. Wa radha bima qasamallahu lak. Dan kita hendaknya ridho, rela menerima dengan rizki yang sudah Allah Ta'ala bagi. Memang Allah Ta'ala membaginya ndak sama. Yang di depan sudah ada ayat yang lain bahwa Allah Ta'ala panèka ghâllu nyamana melebihkan harta sebagian manusia terhadap sebagian manusia yang lain. Memang Allah Ta'ala tidak samakan. Fawassi' 'inda sa'atir rizqi. Ayo luaskan bila mana atau waktu luasnya rizki. Ya, kalau memang sekarang rizkinya ini banyak, èngghi bâlânjhâna bânnya' kèya, sedekana bânnya' kèya, sanèka. Wa dayyiq 'inda dayqihi. Kalau memang sekarang ini rizkinya itu sempit, kecil, sedikit, ya, sedekahnya juga sedikit juga. Sedekah. Artèna jhâ' sampè' ta' sedekah. È bâktona bânnya', èngghi sedekah bânnya'. È bâktona sakonè' rizkina, èngghi pasakonè'an. Sakonè' Wa kun haitsu aqamakallah. Jadilah engkau di mana Allah Ta'ala menjadikan Anda. Jadi, kaulâ bân sampèyan, ya, ghi harus memposisikan sebagai orang sesuai dengan keberadaan rizki kita. Dengan keberadaan rizki kita. Innahu saongghuna rabbaka kana panèka bâdâ pasèra rabbaka. Bi ibadihi dâ' pan-sanapan kabulâna rabbaka. Saongghuna rabbaka panèka bâdâ pasèra rabbaka bi ibadihi dâ' pan-sanapan kabulâna rabbaka. Khabiron panèka zat sè ngaonèngè. Basiron tor nèngalè. Basiron tor nèngalè. Basiron tor nèngalè. Aliman tegessè ngaonèngè. Aliman tegessè ngaonèngè. Bi bawatinihim, kalabân pan-sanapan dâlemma ibadi. Kalabân pan-sanapan dâlemma ibadi. Wa zawahirihim, bân pan-sanapan lowarra ibadi. Allah Ta'ala itu tahu terhadap hambanya. Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala melihat, tahu dan melihat secara batin dan secara zahir, mulai dari luarnya sampai dalamnya, semuanya tahu. Kaulâ bân sampèyan kok ta' kèngèng bungkus lagi nyamana. Allah Ta'ala yang di luarnya tahu, yang di dalamnya, yang ditutup, semuanya tahu Allah Ta'ala. Sanèka. Fayarzuqu, maka aparèng rezeki pasèra Allah. Fayarzuqu, maka aparèng rezeki pasèra Allah. Hum dâ' ibadihi, hum dâ' ibadihi. Ala hasabi masalihihim. Atas mètong pan-sanapan kabhâghusânna ibadihi. Atas mètong pan-sanapan kabhâghusânna ibadihi. Atas mètong pan-sanapan kabhâghusânna ibadihi. Allah Ta'ala memberikan rezeki hambanya itu, ya, melihat kebaikannya, melihat manfaatnya. Untuk apa? Bisa saja Allah Ta'ala memberikan harta sedikit, karena kalau banyak ini bisa sombong, begitu loh. Jadi, masalahnya apa gitu? Kebaikannya apa diberi rezeki itu? Jadi, Allah Ta'ala ini tahu, memberikan rezeki itu Allah Ta'ala ngukur, ngukur maslahahnya, ngukur kebaikannya. Tako' ta' mampu kaulâ bân sampèyan èberri' rezeki nya'-bânnya' lagi ya. Dhâddhi nga' nèka. Mon èberri' rezeki nga' nèka, kaulâ bân sampèyan ngajhi. Sè nèka lè, ya. Kaulâ bân sampèyan ngajhi. Karena ta' menutup kemungkinan, berarti mon kaulâ bân sampèyan nèka mon rezekina nga' nèka, maghrib, shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, shalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Ro' ghâr-laghâr. Mè' sè nèka, polana ta' andi' rezeki. Mon bânnya', la tèngghi. Mungkin maghrib bâdâ è mall. Lah, nèka tèngghina. Mungkin. Mungkin maghrib bâdâ è mall. Mall Singkawang. Lagghu' mall Gimah, Pontianak, seumpama tèngghina mana. Karena banyak rezeki. Lah, nèka. Jadi Allah Ta'ala ini sudah mengukur masalahnya apa. Wala taqtulu, wala taqtulu. Nah, ya, katanya. Wala taqtulu, bân jhâ' matè'è sampèyan sadhâjâ, bân jhâ' matè'è sampèyan sadhâjâ, auladakum, dâ' pan-sanapan ana' sampèyan sadhâjâ. Dâ' pan-sanapan ana' sampèyan sadhâjâ, matè'è bil wa'di kalabân mendem dhi'-odhi', kalabân mendem dhi'-odhi', kalabân mendem dhi'-odhi'. Jangan kamu bunuh anakmu dengan secara hidup-hidup, jangan. Alasannya membunuh, khasyata imlakin. Ma'nana khasyah nèka makhafata imlakin. Karena tako' fakir, karena tako' fakir, karena tako' fakir. Ma'nana imlak nèka fakrin, tegese fakir, fakrin, tegese fakir. Jadi khasyata padâ. Khasyata ma'nana makhafata imlakin, karena tako' fakir. Ma'nana imlakin, fakrin, tegese fakir. Fakir nèka ta' andi', sara'an bân miskin, sè nèka. Dhâddhi fakir panèka sara'an bân miskin. Mon mangkèn panèka, seumpamana marlowaghi 100.000, mon fakir nèka mungkin andi' 50, sè nèka mungkin sè nèka. Mon miskin, andi' 70, tidak mencukupi kebutuhan semuanya. Namun kalau miskin tidak seberapa, kalau fakir lebih butuh sè nèka. Nahnu narzuquhum, nahnu dhinèng kaulâ Allah, narzuqu panèka aparèng rezeki kaulâ Allah. Hum dâ' auladakum, hum dâ' auladakum, hum dâ' auladakum. Wa iyyakum, bân dâ' sampèyan sadhâjâ, bân dâ' sampèyan sadhâjâ. Inna qatlahum, samponna matè'na aulad, samponna matè'na auladahum, auladakum. Kana panèka bâdâ ponapa qatlahum, kana panèka bâdâ ponapa qatlahum, khit'an panèka dhusa, khit'an panèka dhusa. Ma'nana khit'an nèka aslina sala, kalèro, lopot. Coma ca'na ahli tafsir ghânto nèka èma'naè itsman, dhusa sanèka. Dhusa. Kabiron sè rajâ, kabiron sè rajâ, aziman tegese agung, aziman tegese agung. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka biyasa dhân kaulâ ngèdhing, ngèdhing bhâr ghi' lagghu kassa. "Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq." Kapan para' sobbhu, bhâr nèka ghi, ngèdhing ghi. Sènga' ca'na Allah Ta'ala, kakè kabbhi jhâ' sampè' matè'è ana' dengan hidup-hidup, kubur hidup-hidup karena takut miskin, jangan. "Nahnu narzuquhum," saya yang memberikan rizki mereka, anak-anak kamu yang kamu bunuh itu, "wa iyyakum," dan rizki kamu. Ca'na Allah Ta'ala, sènga' kaulâ bân sampèyan. Makè akabhi bhâreng bâri' kèna teng-atè. Bisa saja akabhi nèka Bisa saja, ghâllu nyamana ta' ollè. Ollèna AKB nèka, kalau hanya sekedar mengatur angka atau kelahiran, lagi, mengatur waktu kelahiran. Jadi ya, malè ta' nya'-bânnya', sakènè' ghâllu nyamana malè rajâ, sakonè' malè sehat, sanèka. Pendidikanna malè tuntas, dhâggi' bâdâ polè, sanèka ghâllu nyamana. Malè ana' ta' padâ bân marmot. Onèng marmot, ghi? Lah, nèka ta' ghi. Ta' temmo kaka' marmot panèka. Ya, jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan nèka menjadi manusia, ana' bânnya', mangkèn ta' temmo satowa'an. Lah, nèka ta' ghi, ya, Mas. Kemma satowa'an, kemma sakènè'an, mon terro èpangghi lomba. Ayo berkat. Arèya ghâllu sè mennang dhâggi' bisa engko' èoba'an. Berarti sè mennang nèka kèng towa'an. Sanèka lè. Padahal padâ nèka, ta' ghi? Padâ. Laèn bân kembhâr, ghi. Mon kembhâr ta' napa, ta' ghi, ya. Kembhâr, bâdâ orèng kembhâr. Nyamana sè nomer sèttong panèka. Sèra, Sum? Apa, Sum? Sèra, Sum? Muhammad Abror, sakènè'an Ahmad Asror. Wah, ini. Nèka ponakanna, ponakan Sum nèka. Dari tanah apa nih ya? Malah ini luar panèka ta' ghi sakalè rembi', bân sè rembi' bâllu', kan. Bi' Allah Ta'ala panèka dibuktikan bahwa manusia panèka tidak bisa membatasi kelahiran. Ta' terro andi' ana' jhâ' èpabâri bâllu' sakalèyan. Lah, nèka lagi, pabâri bâllu' sakalèyan. Tinggal. Kèngèng torè bi' sampèyan bâgiyân binè' nèka, ya. Jangan kamu bunuh anak kamu karena takut miskin. Engko' ngakan apa ghâllu, engko' ta' andi' lako rèya-rèya. Abân polè pandemi nga' rèya ghâllu, ya, pas rembi' terros. Ajjhâ'. Can Allah Ta'ala, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Yang memberikan rezeki anakmu dan kamu sendiri itu saya. Nèka Allah Ta'ala berfirman. Mon firman Allah Ta'ala, "Sadaqallah, sadaqallahul azim." Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Pon. Mon terpaksa matè'èn, "Inna qatlahum kana khit'an kabira." Karena matè'èn ana' panèka dhusa rajâ. Dhusa rajâ. Mon KB nèka kadhi napa? Bâdâ sè ollè, bâdâ sè ta' ollè. Sè haram total mutlak panèka berarti ghâllu nyamana KB sè lakaran membatasi kelahiran. Nyetop, ngghi. Lakaran stop total, kassa' ngghi, ya, apa nèka berlawanan bân Allah Ta'ala. Jhâ' Allah Ta'ala sè aberri'â mangkèn bi' sampèyan stop. Ajjhâ'. Dinah kalau ta' andi' ana' ghâllu nyamana, berarti panèka menutup, ponapa nyamana, hak intro. Napa nyang ya? Hak pribadi Allah. Jangan sampai intervensi kekuasaan Allah, bân sampèyan, kehendak Allah. "Wala taqrabu," bân jhâ' semma' sampèyan sadhâjâ, "az-zina," dâ' zina, "az-zina," dâ' zina. Abala, abala, mangkèn, mangkèn, mangkèn. Abalagha. Dhinèng lafat la taqrabu, ablaghu panèka lebbi bângèt. Panèka lebbi bângèt, panèka lebbi bângèt. Min la ta'tauhu, tènèmbhâng dhâri lafat la ta'tauhu. Dhâddhi, mon mangkèn nèka, "La taqrabuz zina," jhâ' ma'-semma' zina. Nèka lebbi bângèt èbhândhingngaghi "La ta'tauhu," jhâ' nekkanè zina, jhâ' alako zina. Nèka ènca'na ghâllu nyamana kowatan sè jhâ' ma'-semma' ka zina nèka. Innahu, innahu saongghuna zina, innahu saongghuna zina. Mè' ta' èbâghi. Kana panèka bâdâ ponapa zina, kana panèka bâdâ ponapa zina. Fahisyatan, panèka kalakowan jhubâ'. Fahisyatan panèka kalakowan jhubâ'. Ma'nana fahisyatan qabihan tegessè jhubâ', qabihan tegessè jhubâ'. Qabihan tegessè jhubâ'. Wa sa'a, Bân panèka palèng jhubâ'. Wa sa'a, bân panèka palèng jhubâ'. Sa'a panèka padâ bân bi'sa. Ma'nana, tegghessa panèka palèng jhubâ', tegghessa panèka palèng jhubâ'. Ponapana? Sabilan, jhâlânna dhâddhi tamyiz. Cè' jhubâ', ponapana jhâlânna? Sabilan panèka ma'nana thariqon, tegghessa jhâlânna. Thariqon tegghessa jhâlânna. Bân panèka cè' jhubâ', sanget jhubâ'. Huwa dhinèng zina, huwa dhinèng zina, huwa dhinèng zina. Jhâ' ma'-semma' ka zina. Nèka lebbi kowat, lebbi utama dhâbu jhâ' ma'-semma' ka zina nèka èbhândhingngaghi mèla ta' tao jhâ' alako zina. Lha, dâremma mè' kowatan mangkèn jhâ' ma'-semma' ka zina èbhândhingngaghi zina panèka? Jadi ya, maksodda, sampèyan jhâ' ma'-semma' ka zina. Mon mangkèn sampèyan jhâ' alako zina, nèka lebbi kowat dhâbuna Allah Ta'ala panèka jhâ' ma'-semma' èbhândhingngaghi alako. Kadhi napa mangkèn nèka? Mon alako nèka langsung. La kala jhâ' ta' ollè, nah, sanèka ghâllu nyamana. Èghito, kèng semma' saos ta' ollè. Kèng semma' ta' ollè. Sanèka, kèng semma' ta' ollè. Anapa mon semma' mè' ta' ollè ghâllu nyaman? Kapan semma' nèka, nèka tahapan pertama. Kapan mangkèn semma' panèka tambah semma', tambah semma', tambah semma'. Mala tambah semma', tambah semma' nèka bahaya. Sanèka. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, wa sa'a sabila. Wa la taqtulu, bân jhâ' matè'è sampèyan sadhâjâ. Wa la taqtulu, bân jhâ' matè'è sampèyan sadhâjâ. An-nafsa, dâ' bâ'-abâ'ân, an-nafsa, dâ' bâ'-abâ'ân. Allati harrama, sè ngarammaghi Allah, pasèra Allah, sè ngarammaghi Allah, pasèra Allah, illa bil haqqi, angèng kalabân bhendher, illa bil haqqi, angèng kalabân bhendher. Jangan sampai membunuh orang yang memang diharamkan oleh Allah. Diharamkan itu tidak diperbolehkan oleh Allah, terkecuali boleh membunuh orang itu apabila ada unsur kebenaran. Unsur kebenaran panèka, lah, nèka lagi, unsur kebenaran nèka ta' menutup kemungkinan mangkèn panèka bâdâ orèng arampo ka sampèyan, lah, nèka lagi, bâdâ orèng arampo ka sampèyan. Pas kadhi napa? Sampèyan sebagai tuan rumah, pemilik harta akan dibunuh. Kemudian Anda, ponapa nyamana, membela diri, mempertahankan diri, menjaga diri mangkèn panèka. Pon. Dhâddhi, ponapa nyamana membunuh panèka bânnè sengaja membunuh, bhunten mangkèn nèka. Tetapi mempertahankan diri. Ta' ponapa. Èpakowat lagi ya. Man qutila, man qutila, èpakowat. Man qutila duna malin, mon ta' kalèro sanèka. Barang siapa yang dibunuh karena membela harta benda, fahuwa syahidun, syahid. Sampèyan aperrang bân parampok. Sè aperrang bân parampok nèka karena membela, mempertahankan harta bendanya. Pas matè sampèyan nèka bi' rampok nèka. Matè syahid. Jadi ya, membela hartanya, membela dirinya, membela istrinya, dan lain sebagainya. Masuk bener ya. Wa man qutila, wa man bân dhinèng pasèra orèng qutila panèka èpatè'è pasèra man, qutila panèka èpatè'è pasèra man, èpatè'è mazluman halè èkanèyajâ, mazluman halè èkanèyajâ. Wa qad ja'alna, maka ongghu-ongghu adhâddhiyâghi kaulâ Allah. Maka ongghu-ongghu adhâddhiyâghi kaulâ Allah. Liwaliyyi kaangghuy walina man, liwaliyyi kaangghuy walina man. Sè èkarebbhâghi wali, liwarithihi, tegghessa kaangghuy ahli waris man, tegghessa kaangghuy ahli waris man. Allah Ta'ala dhâddhiyâghi sultanan dâ' ngobâsanè, sultanan dâ' ngobâsanè, sultanan dâ' ngobâsanè. Marghâna apa? Sultan sendiri. Bâdâ bâgi. Toh? Oh, tasalluton. Tasallato, iyâ tasallatu, tasalluton. Tasalluton tegessa ngobâsa, tegessa ngobâsanè, tegessa ngobâsanè. Alal qatili, atas orèng sè matè'è, alal qatili, atas orèng sè matè'è. Dhâddhi, jhâ' kasarra. Kalau ada orang dibunuh dengan cara mazluman, dianiaya, faqad ja'alna liwalihi sultanan, maka Allah Ta'ala menjadikan kepada wali atau ahli warisnya kekuasaan. Nah, Allah Ta'ala memberikan kuasa kepada orang yang membunuh. Ca' kasarra, sè matè'è ghellâ' panèka mangkèn ahli warissa sè andi' kobâsa. Kadhina mangkèn nèka kaangghuy matè'è, tetapi aslina ta' ollè matè'è langsung. Sè nèka ghellâ'. Berarti mangkèn nèka dalam pengurusan. Bâ nèka ana' bhâdhân kaulâ èpatè'è bi' panèka, panèka, panèka. Laporraghi ka polisi, sè nèka. Laporraghi ka polisi. Polisi proses sesuai dengan hukum. Tapi karena èngghi nèka bânnè hukum Islam, lah nèka ta' èngghi, di negara nèka, di negara Indonesia nèka hukumnya hukum Pancasila. Bânnè hukum Islam. Dhâddhi orèng matè'è orèng ghânto ta' èpatè'è. Palèng ghâllu nyamana dihukum seumur hidup. Èngghi nèka. Kadhâng-kadhâng mon amplop kandel lagi nyamana apa. Lah nèka. Dhâddhi mangkèn ahli waris nèka ghâllu andi' hak, andi' kuasa mengurus pembunuh panèka. Fala yusrif, maka jhâ' ngalèbâdhi bâtes pasèra waliyihi, maka jhâ' ngalèbâdhi bâtes pasèra waliyihi. Yujawizu, tegessa yujawis, fala yusrif. Yujawis tegessa ngalèbâdhi pasèra walihi al-hadda dâ' bâtes, al-hadda dâ' bâtes, al-hadda dâ' bâtes. Fil qatli dâlem matè'è, fil qatli dâlem matè'è. Bi ayyaqtula, kalabân ollèna matè'è pasèra waliyihi, kalabân ollèna matè'è pasèra waliyihi. Ghaira qatilihi, dâ' laènna orèng sè matè'è man, dâ' laènna orèng sè matè'è man, dâ' laènna orèng sè matè'è man. Au bi ghairi ma, otabâ kalabân laènna bhârâng, otabâ kalabân laènna bhârâng, otabâ kalabân laènna bhârâng, otabâ kalabân laènna bhârâng. Qutila sè èpatè'è pasèra man, bihi kalabân ma. Qutila sè èpatè'è pasèra man, bihi kalabân ma. Innahu saongghuna waliyihi. Innahu saongghuna waliyihi. Kana panèka bâdâ pasèra waliyihi. Kana panèka bâdâ pasèra waliyihi. Mansuron panèka ètolong. Mansuron panèka ètolong. Mansuron panèka ètolong. Jangan membunuh orang yang diharamkan oleh Allah. Tidak diperbolehkan, terkecuali boleh membunuh orang asalkan memang ada kebenaran. Dan barang siapa dibunuh dengan aniaya, maka ahli warisnya mendapatkan kuasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghadapi si pembunuh. Pas kadhina mangkèn, ya. Si pembunuh mangkèn panèka ollè èpatè'è, jhâ' ghânto, ghi, jhâ' ghânto. Tapè sanèka, kana. Bhârâng sè bâdâ dâlem Al-Qur'an panèka tidak langsung boleh dikerjakan oleh kita. Dâ', barang yang ada di dalam Al-Qur'an panèka tidak langsung boleh dikerjakan oleh kita. Ada yang langsung, ada yang tidak. Yang langsung bagaimana? Èngghi parènta-parènta laèn, termasuk bhâjâng langsung, zakat langsung, napa langsung. Lah, mon pembunuhan panèka, mungkin di dalam Al-Qur'an panèka ada ayat-ayat lain yang menerangkan, nah, kan gini, yang menerangkan tentang pembunuhan panèka yang tidak sama dengan ini. Lho, pas kadhina apa hukum mè' pas bâ-obâ è dâlem Al-Qur'an? Bhunten ta' bâ-obâ, sènèka lho. Karena sesuai dengan peristiwanya di awal kejadian. Asabâb bâdâna Al-Qur'an panèka ghâllu nyaman diturunkan sesuai dengan peristiwa. Sènèka, sesuai dengan peristiwa. Nèka mungkin ghâllu nyamana masih awal panèka tèngghi, awal-awal perjuangan Nabi, mungkin sè ollè panèka tèngghi, awal-awal perjuangan Nabi, ta' apa-apa. Mon ghâllu nyamana bâdâ orèng èpatè'è, ahli warissa ollè ngurusaghi. Carana patè'è kèya sè matè'è panèka. Coma ca' kasarè ghânto nèka tidak boleh melebihi batas. Ca' ghânto ghi, tidak boleh melebihi batas. Melebihi batas kok kadhi napa? Bi an yaqtula ghaira qatilihi. Membunuh bukan pembunuhnya. Ini kan melebihi batas panèka. Membunuh bukan pembunuhnya. Dhâmma sè matè'è èlang, ngala' tètèna bhâi. Ya, seumpama nèka, ngala' tètèna sebagai pengganti, ta' bisa. Ngala' sapopona malah tadâ' tètèna. Ta' bâdâ mon rèng Madhurâ nèka, tèngghinya. Pokok matè sèttong, kodhu bâdâ matè. Lah, panèka ta' ollè nganèka nèka. Nèka berarti ghâllu nyaman melampaui batas, ghâllu nyaman. Yang harus dibunuh adalah pembunuhnya. Mangkèn tadâ' pembunuhnya, ta' ollè mangkèn panèka. Pas entar ka tarètanna, entar ka bapa'na. Kakè bupa'na. Wah, seumpamana. Dhâmma buru kakè, abu ghâllu nyaman. Marè kakè patè'è bi' sèngko' ta' ollè. Otabâ mangkèn au bi ghairi ma qutila bihi. Otabâ mangkèn panèka yang tidak diperbolehkan mangkèn melampaui batas panèka dimaksudkan membunuh dengan sesuatu yang bukan alat dibuat untuk membunuhnya. Jadi, misalnya keluargana matè, èpatè'è bân peddhâng, nah, kan gini, èpatè'è bân peddhâng. Mangkèn ta' andi' peddhâng ghâllu nyamana. Pas nyaraghi beddhung. Èpatè'è bân beddhung, seumpamana. Ta' ollè. Ca' kasarra dâri adil agama panèka, palè patè bân peddhâng, patè bân peddhâng kèya. Sanèka ghâllu nyamana. Innahu kana mansura. Wali itu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka khusus ayat nèng è ghânto. Tapi ghâllu nyamana tidak bisa diterapkan sanèka lho. Mon di Indonesia, amarghâ di Indonesia bânnè negara Islam. Karena bukan negara Islam, tidak boleh sekarang ini menjalankan undang-undang Islam sesuai dengan Al-Quran dan hadis, karena negaranya lain, sanèka lho. Negarana lain. Wala taqrabu malal yatimi, wala taqrabu, bân jhâ' semma' sampèyan sadhâjâ malal yatimi, dâ' hartana na'-kana' yatim. Jhâ' semma' sampèyan sadhâjâ malal yatimi, dâ' hartana na'-kana' yatim, illa billati, angèng kalabân bhâreng. Illa billati, angèng kalabân bhâreng. Hiya sèdinèng allati, hiya sèdinèng allati ahsanu panèka lebbi bhâghus. Ahsanu panèka lebbi bhâghus. Semma' ka dhunnyana na'-kana' yatim nèka ta' ollè, napa polè ngakan, sanèka lho. Semma' ka dhunnyana na'-kana' yatim nèka ta' ollè. Bhâsa semma' nèka berarti ghâllu nyamana mangkèn menggunakan hak, menggunakan harta bendanya anak yatim. Nèka ta' ollè panèka. Kèng semma' ta' ollè. Terkecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Mon sesuatu yang lebih baik gimana? Cong, kakè na tadâ' bapa'en, kakè tadâ' bâjâ rèya. Mara dhunnyana kakè, engko' sè majhâlâna, na. La, nèka tangghâ nyaman. Kèngèng bâjâlâna bi' sèngko', na, dhunnyana kakè rèya. Engko' ta' namponga. Mon ngala', ketika orang yang melakukan, ponapa nyamana, menjalankan harta bendanya anak yatim nèka, bisa mengambil hanya sebatas upah. Mon orèng yang menjalankan panèka termasuk kelompok orèng ta' andi'. Mon mangkèn ta' andi', sè ajhâlân, sè majhâlân dhunnyana anak yatim nèka ollè ngala', cuman sebatas upah. Jârèya sebatas upah. Upah panèka kadhi napa mangkèn nèka? Sebatas upah pantas. Jârèya sebatas upah pantas, sapatot sarapa biyasa. Èngghi ngala' okoran umum jârèya. Ta' ollè ngator dhibi' bhunten. Ngala' okoran umum, standar. Hatta yablugha, sampè' dâpa' pasèra yatim, sampè' dâpa' pasèra yatim, asyuddahu, dâ' towana yatim, au asyuddahu, dâ' towana yatim. Dhâddhi mangkèn panèka, ponapa nyamana, terkecuali mangkèn panèka dijalankan harta bendanya anak yatim. Ta' ponapa, hatta yablugha asyuddah. Sampè' kapan? Sampè' dewasa anak yatim nèka. Sehingga mula dewasa mangkèn panèka, okoran dewasa nèka berarti bâli sehingga berarti bâli. Jadi, na'-kana' nèka sudah bisa menguasai, mengatur sendiri harta bendanya. Ta' napa mangkèn panèka. Èngghi makè la bâli mangkèn panèka mon na'-kana' bhughâng, ketika diberikan mangkèn panèka pagghun bâli HP kabbhi kan 10 bighi'. Wah, bahaya juga panèka, ta' ollè, jârèya. Wa aufu, bân ngalaksana'ana sampèyan sadhâjâ, bân ngalaksana'aghina sampèyan sadhâjâ, bil ahdi, dâ' jhânjhi, bil ahdi, dâ' jhânjhi. Idza ahadtum, bilâ jhânjhi sampèyan sadhâjâ, bilâ jhânjhi sampèyan sadhâjâ, Allah, dâ' Allah, Allah, dâ' Allah. Awin nasa, otabâ dâ' manossa, otabâ dâ' manossa, otabâ dâ' manossa. Ca'na Allah Ta'ala, "Wa aufu bil ahdi," laksanakanlah janji Anda. Anda yang telah berjanji kepada Allah atau Anda yang telah berjanji kepada manusia. Mon jhânjhina kaulâ bân sampèyan ka Allah Ta'ala, èngghi bhâjâng panèka ibâdâ panèka. Dhân iyâ, kaulâ bân sampèyan ampon la jhânjhi ka Allah Ta'ala untuk abhâjâng. Bilâ parjhânjhiyân kaulâ bân sampèyan nèka? Semenjak kaulâ bân sampèyan nèka ada di dalam zaman azali, ghi' ta' kalowar kaulâ bân sampèyan nèka, manusia panèka ghellâ' nyamana memang sudah berjanji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânèka. Karena yang namanya bhâjâng panèka ètarè ka sèra lagi, ètarè ka dhunnya panèka. Èpakowat ayat kaloppaè nèka. Dhâddhi bhâjâng panèka ponapa nyamana? Ètarèyaghi ka langngè', ka bhumè, ka ghunong, ghellâ' nyamana. Ta' ghellem. Bhunten, tè kaulâ ta' narèma bhâjâng, ca'na langngè', ca'na bhumè, ca'na ghunong, ca'na dhunnya panèka ta' narèma bhâjâng. Pon. Pas mangkèn sè narèma nèka manossa. Èngghi dhân kaulâ sè ngala' bhâjâng panèka. Èpakowataghi amanat, èpakowataghi. Pokokna bhâdhân panèka. Dhâddhi amanat panèka, amanat panèka aropa'aghi ibâdâ parèntana Allah Ta'ala ghânèka. Èpatabâr ka langngè', bhumè, ka ghunong laèn panèka ghellâ' nyamana. Ta' ghellem. Fa abaina wa hamalahal insan. Coba sarè lagi. Fa abaina, sini ya. Fa abaina, langngè', bhumè, ghunong kabbhi panèka ta' ghellem narèma parènta bhâjâng panèka. Wa hamalahal insan. Ternyata èkala' ètarèma mangkèn bi' manossa ka'dinto. Pas tadi napa? Innahu kana zaluman jahula. Dhâddhi manossa ka'dinto ghellâ' nyamana zaluman. Abâ' ghellâ' nyamana nganèyajâ, jahula, cè' budhuna manossa ka'dinto. Cè' rèng berrâ' bâdâ ghellâ' ètarèma. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka sanajjân mangkèn panèka ghellâ' nyamana ta' langsung berjanji kepada Allah Ta'ala, karena di zaman azali panèka manossa panèka sudah berjanji di hadapan Allah. Sini ya, sudah berjanji di hadapan Allah. Otabâ mangkèn nèka, kaulâ bân sampèyan wajib melaksanakan janji antar sesama manusia. Oke, jelas panèka lagi. Ketika kita tidak melaksanakan janji antar sesama manusia, Ghi kassa'. Ayatul munafiqi salasun. Idza, apa? Idza haddatsa kadzdzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Lah, kassa' apal sampèyan nèka, ya. Ketika bicara dusta, ketika berjanji ia tidak menepati, ketika ia dipercaya selalu berkhianat. Lah, nèka terhadap sesama manusia, nèka. Nèka bâdâ terrosanaghi, "Innal ahda," samponna jhânjhi, "kana," panèka bâdâ ponapa al-ahda, "mas'ulan," panèka ètanya'aghi, "mas'ulan," panèka ètanya'aghi, ponapa anhu al-ahda, ponapa anhu al-ahda. Parènta Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Penuhi janji kamu itu, karena janji itu akan dimintai pertanggungjawaban besok di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Akan dimintai pertanggungjawaban besok di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka, dhâddhi jhânjhi nèka kok ètanya'aghi di hadapan Allah nèka. Wa aufu, bân ngalaksana'aghina sampèyan sadhâjâ, bân ngalaksana'aghina sampèyan sadhâjâ, al-kaila, dâ' takerran, al-kaila, dâ' takerran. Atimmu, tegessè nyamporna'aghina sampèyan sadhâjâ, tegessè nyamporna'aghina sampèyan sadhâjâ, hu dâ' al-kaila, hu dâ' al-kaila, hu dâ' al-kaila. Idza kiltum, bilâ naker sampèyan sadhâjâ, bilâ naker sampèyan sadhâjâ. Mon sampèyan nèka naker, ghi naker napa saos? Onèng naker sampèyan nèka. Onèng ghi? Taker ngèna, taker ngèna, berri' papadâ, seumpamana lagi. Taker, berri' papadâ, nèka kodhu aufu. Lah nèka, kodhu aufu. Kodhu wafa'ul ahdi. Kodhu laksana'aghi. È ka'dinto, wa auful kaila. Pasamporna ghâllu nyamana takerna. Mon sampèyan nèka naker, ca' kasarra, mon sampèyan naker, berarti ajhuwâl sampèyan ghi, mon sampèyan naker sebagai penjual, sampèyan lebbi'i. Mon sampèyan naker ajhuwâl ka orèng, pabiyasa sampèyan nèka lebbi'i. Mon sampèyan nèka naker kaangghuy mellè, korangè. Sè bhâghus nèka tangghina nyamana korangè. Jadi ya, jhâ' sampè' selalu merugikan. Mon rèng pasar nèka sè nèka tangghina biyasana, ya. Pembeli nèka ampon naker dhibi', pembeli nèka ampon naker dhibi'. Pon. Lè ta' onèng, mangkèn padâ bâdâ apa bhunten nèka? Dhâddhi naker. Ngghi naker tergantung mangkèn nèka, ya, tergantung. Mungkin bâdâ, napa kassa' ghi? Sè bulong napa kana? Sè bulong napa? Sè rajâ kassa' napa nyamana? Bâdâ kuwè bhâreng kassa' napa nyamana? Bâdâ kuwè mari napa kassa'? Omplong. Omplong, ghi. Ghi, pon, makè omplong ta' napa, ghi. Bâdâna mari ta' ghi, nyamana omplong. Bâdâna mari, pon. Pas mangkèn sampèyan ajhuwâlân, ghi transaksi selesai. Sanapa sè bâdâ panèka? Lah, nèka ta' ghi. Sanapa sè bâdâ panèka? 100.000. Kaulâ sè naker ghi 100.000. Bâr-tabârân sampèyan, ya. Pon la ghellem 100.000 ghi, pon ta' napa 100.000. Kèng kaulâ sè naker. Lah, pas sè naker mangkèn sanèka, tanangnga èbâ ka attas. Èpaparonjung ka tanang panèka ta' ghi nyamana. Nah, biasana orang pembelina nèka ta' ghi, pembelina, penjual la mangkèn panèka. Mon pembeli panèka naker dhibi', tèngghi ghâllu dhân èkothèk sè nèka ta' ghi nyamana. Bi' sèra, bi' penjual. Tèngghi ghâllu, èkothèk polè, tambâi polè, kothèk polè, tambâi polè, èkothèk. Ongghuna bânnè nga' nèka. Mestè mon sampèyan ajhuwâlân nèka ghâllu nyamana transaksi sè lakar bhâghus sanèka. Kadhi napa? Sataker sapanèka, tètegghu mangkèn panèka, maronjung ghân panèka. 100.000, ghi pon. Paham? Mon mangkèn nèka bi' sè nakèr nèka ghâllu nyaman. Ghulâ mangkèn sè nakèra, ca'na sèra, ca'na sè ajhuwâlâ, seumpama mangkèn. Pas nakèr nèka mangkèn nèka, ponapa nyamana? Ta' maronjung, ta' kèya. Dhâddhi karna ta' maronjung, mangkèn bi' sè mellè panèka tambâi maronjung sè nèka ghâllu nyamana. Èkorangè polè bi' sè ajhuwâlâ panèka ta' kèya. Tako' ghito seumpamana. Nèka jual beli sala karna ta' bèrès nga' nèka. Kadhi napa mangkèn nèka? Beri okoran. Nèka règhâna sakèyan, kalabân okoran sapanèka. Otabâ paras mangkèn. Pokok paras sekian harganya. Gampang. Tidak ada yang dirugi, tidak ada yang dirugikan. Sènga' ghulâ bân sampèyan nèka, jual beli panèka. Jangan sampai merugikan salah satu. Wazinu, bân nèmbhângnga sampèyan sadhâjâ, bân nèmbhângnga sampèyan sadhâjâ, bil qistasi, kalabân tèmbhângan, bil qistasi, kalabân tèmbhângan al mustaqimi, sè padhâng, sè jhekjhek, bil al mustaqimi, sè jhekjhek, al mustaqimi, sè jhekjhek, sè loros, ta' ponapa. Qistas nèka al mizani, ma'nana tèmbhângan, as-sawi, sè padhâ. Sampèyan nèka mon nèmbhâng, mon nakèr sampèyan nèka kodhu pasamporna, kodhu pacocok, kodhu pabhendher. Mon sampèyan nèka nèmbhâng, èngghi tèmbhângnga nèka papadhâ, nèka. Tèmbhângnga nèka papadhâ. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dzalika, dhinèng ka'issa. Dhinèng ka'issa. Dhinèng ka'issa, auful kaila ila akhirih. Dzalika, dhinèng ka'issa, auful kaila ila akhirih. Khairun, panèka lebbi bhâghus, panèka lebbi bhâghus. Wa ahsanu, bân khairun panèka lebbi bhâghus, wa ahsanu teggessa lebbi bhâghus, padâ nèka. Khairun bân ahsan nèka padâ bhâghus. Pana-pana ta'wilan, panapa ta'wilan, kennengngan abâlina. Panapa ta'wilan, kennengngan abâlina. Ma'nana ta'wilan panèka ma'alan. Teggessa kennengngan abâli, teggessa kennengngan abâli, teggessa kennengngan abâli. Dhâddhi mangkèn panèka nèmbhâng bân nakèr sè bhendher panèka tamaso' lebbi bhâghus pabâlina, pamolèna. Pamolèna bilâ? Pola maksodda pamolèna panèka waktu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi bhâghus. Nèka lho. Lebbi bhâghus. Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilmun, innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa la taqfu, bân jhâ' noro' sampèyan. Wa la taqfu, bân jhâ' noro' sampèyan. Biyasana kan, waqafa yaqifu nèka manjheng otabâ neng-enneng. Ma'na aslina. Nèka parlo ngajhi tafsir. Dhâddhi, kadhi napa mangkèn bânnè, ya? Èkènto bânnè neng-enneng, bânnè ambu, bânnè manjheng, tapè èkènto tafsir nèka tattabi'. Dhâddhi, èkènto nèka, jhâ' noro', ittaba'a yattabi'u, tattabi', teggessa jhâ' noro' sampèyan, teggessa jhâ' noro' sampèyan madâ' bhârâng, madâ' bhârâng. Laisa sè tadâ', laisa sè tadâ', panèka laka èkaandi' sampèyan, panèka laka èkaandi' sampèyan, bihi kalabân ma, bihi kalabân ma, bihi kalabân ma, tadâ' ponapa èlmon onèng, ponapa èlmon pangaonèngan, ponapa èlmon pangaonèngan, ponapa èlmon pangaonèngan. Toraè bi' sampèyan. Kadhi napa panèka? "Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm." Sampèyan jhâ' noro' bhârâng sè ta' onèng èlmona. Jadi ya, mon sampèyan ta' onèng èlmona, sampèyan nèka jhâ' noro', jhâ' noro' bhârâng sè lakar ta' onèng èlmona sampèyan panèka. Jadi ya, sampèyan jhâ' noro' bhârâng sè lakar sampèyan ta' onèng èlmo, sè lakar sampèyan ta' onèng èlmona. Napa polè mangkèn nèka bâgi ka orèng, sampèyan ta' onèng, sampèyan ta' onèng èlmo. Pas bâgi ka orèng bi' sampèyan bâriyâ. Artèna ngokomè sè teppa'na sampèyan. Sanèka lho. Sampèyan dhibi' ta' èbâgi bi' Allah Ta'ala. Sampèyan jhâ' noro' bhârâng sè sampèyan ta' onèng èlmona. Anapa? Inna sam'a, karna saongghuna kopèng, wal basara, bân panèngal mata. Karna saongghuna kopèng bân mata, wal fu'ada, bân atè. Ma'nana fu'ada nèka al-qalba. Ma'nana al-fu'ada nèka al-qalba, tegghessa atè. Kullu ulaika, panèka dhinèng sabbhân-sabbhân ka'issa' as-sam'a wal basara wal fu'ada. Kana panèka bâdâ ponapa ulaik, otabâ kullu ulaik. Kana panèka bâdâ pasèra kullu ulaik. Anhu, dâri kullu ulaik. Mas'ulan panèka ètanya'aghi, mas'ulan panèka ètanya'aghi. Ètanya'aghi pasèra sohibuhu, orèng sè andi' kullu ulaik. Ponapa sohibuhu, orèng sè andi' kullu ulaik. Madza, dâ' ponapa bhârâng? Madza, dâ' ponapa bhârâng? Fa'ala, alako pasèra sohibuhu. La haula. Madza, dâ' ponapa bhârâng? Fa'ala, alako pasèra sohibuhu. Bihi, kalabân kullu ulaik. Bihi, kalabân kullu ulaik. Torè bâli polè. Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm. Sampèyan jhâ' noro' bhârâng sè tadâ' èlmona. Karna saongghuna kopèng, mata, atè, kabbhi kullu ulaika, panèka dhinèng sabbhân-sabbhân as-sam'a wal basara wal fu'ada, kana panèka bâdâ pasèra sohibu kullu ulaik. Sanèka tang ghi nyaman mangkèn. Dhâddhi kana nèka tambahin ghi. Kana panèka bâdâ pasèra sohibu kullu ulaik. Otabâ langsung kaghellâ' ta' napa ghi. Kana panèka bâdâ pasèra kullu ulaik, sè jelas nèka sohibu kullu ulaik, anhu dâri kullu ulaik, anhu dâri kullu ulaik, mas'ulan panèka ètanya'aghi. Sè ètanya'aghi sohibu, pasèra orèng sè andi' kullu ulaik. Ètanya'aghi, madza, dâ' ponapa bhârâng, fa'ala alako pasèra sohib, bihi dâ' kullu ulaik. Sè salpa' bihi nèka kalabân ma saos, ghi. Bihi kalabân madza, bihi kalabân ma, bihi kalabân madza, bihi kalabân madza. Ca' kasar kadhi napa ghi enten, iyâ. Dhâddhi, ya Allah Ta'ala, sampèyan jhâ' noro' bhârâng sè tadâ' èlmona. Anapa? Amarghâ kopèng, kopèng kaulâ bân sampèyan panèka, kopèng, mata, atè. Kodhu tanya'aghina kabbhi panèka. Kabbhi nèka tanya'aghina. Ètanya'aghi èngghi tentang ponapa nyamana, tentang sè èlakonè panèka. Napa sè èlakonè kaulâ bân sampèyan nèka? Kabbhi tanya'aghi, atè ètanya'aghi, mata ètanya'aghi, kopèng ètanya'aghi, kabbhi ètanya'aghi kabbhi nèka. Pas Mangkèn, "Wa la tamshi fil ardi maraha, innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula." "Wa la tamshi," bâjâ ajhâlân sampèyan, bâjâ ajhâlân sampèyan. "Fil ardi," è bhumè, "fil ardi," è bhumè, "marahan," halè sombong, "marahan," halè sombong. Marahan halè sombong. Ai dza marahin, tegghessa orèng sè andi' sombong, tegghessa orèng sè andi' sombong, tegghessa orèng sè andi' sombong. Tegghessa orèng sè andi' bhunga, sanèka mangkèn ghi. Marahan panèka halè. Halè bhunga tor sombong. Berarti halè bhunga tor sombong. Ai dza marahin. Tegghessa orèng sè andi' bhunga bil marahi kalabân sombong. Wal khuyala'i, tegghessa bhunga bân sombong. Tegghessa bhunga bân sombong. Innaka, saongghuna sampèyan, innaka, saongghuna sampèyan, lan takhriqa, panèka ta' bisa mabheddhâ sampèyan, panèka ta' bisa mabheddhâ sampèyan, al-ardha, dâ' bhumè, al-ardha, dâ' bhumè. Tadhkiba tegghessa mabhullong sampèyan, tadhkiba tegghessa mabhullong sampèyan, ha dâ' al-ardha, ha dâ' al-ardha. Hatta tablugha, sampè' dâpa' sampèyan, sampè' dâpa' sampèyan. Akhiraha, dâ' akhèrra al-ardha, dâ' akhèrra al-ardha, dâ' din-budina al-ardha, bikibrika, sabâb sombongnga sampèyan, sabâb sombongnga sampèyan, sabâb sombongnga sampèyan. Wa lan tablugha, bân ta' bhâkal dâpa' sampèyan, bân ta' bhâkal dâpa' sampèyan. Al-jibala, dâ' pan-sanapan ghunong. Al-jibala, dâ' pan-sanapan ghunong. Ta' dâpa' pa-napana tolan tèngghina, pa-napana tolan tèngghina, tolan tèngghina. Can Allah Ta'ala èlarang. Mon ajhâlân è bhumè sampèyan jhâ' bong-sombong. Ini ya, ajhâlân è bhumè ta' ollè sombong, ta' ollè sombong. Anapa ta' ollè sombong? Innaka lan takhriqal ardha. Amarghâ sampèyan sè aromasa sombong nèka ta' bisa mabheddhâ bhumè. Ta' bisa mabhullong bhumè, ta' bisa majembol bhumè. Pas sampè' sampèyan nèka dâpa' dâ' akhèrra bhumè, dâ' bâbâ, amarghâ sombong sampèyan. Bhunten. Makè sampèyan nèka rènjhâng rajâ, wa lan tablughal jibala tula. La ta' kèra tèngghiyân bân ghunong sampèyan panèka. Polana sampèyan rènjhâng rajâ, sampèyan pas sombong, la ta' kèra dâpa' ka ghunong sampèyan nèka tèngghina, sanèka ghâllu nyamana. Berarti ta' ollè sombong. Sè sombong sampèyan napa? Sampèyan ajhâlân bhumè sombong, ta' kèra sampèyan nèka majembol bhumè. Sampèyan nèka sombong, saompamana amarghâ rènjhâng rajâ. Rènjhângnga sampèyan nèka ta' kèra dâpa' ka ghunong. Sanèka, ta' kèra lebbi tèngghi bân ghunong. Ta' ollè sombong. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم إني استودعتك ما قرأته فاردده إلي عند حاجتي إليه بحرمة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا ومولانا.